Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manugot are Jumahat, 6 Januari 2023. Jolma na marhabiaran mida debata. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na tulu at siyan buku Ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Poda 20 ayat 14. Martua majolma na tongtong marhabiaran, alay manangise na manakkangi rohana madabu tu bagasat jeado. Ia so marhabiaran mida Tuhan, dang adong jolma na tutu marsonang-sonang. Testimonies for the Church, jilid 4 halaman 435. Debata na sokkal si tutu diluhutan ni akka na badia, jalatongam maradupo sudi akka na humaliang ibana. Pesalmen 80 ayat 8. Nasida na mga tusi hinasokkal jala hinabulon ni debata, na ikomajugwar na siya bibir nasida di bagasan habiaran na badia. Ibana na miya di bagas at torang naso hajonokan, da nga dong jolma na buhay marnida ibana jala mangolu. Tulisan-tulisan permulaan, halaman 115. Di baheni mauliate marohatta ala tajalo harajaon na so tarhutur, marhite-hiteido gabihita perhalado halomuan ni debata, mardonga bir dohot hadaulaton. Hebir 12 ayat 20. Para sangapon na tutu, tu debata diturasi na makilala di hinabalgana na so hawalatan, jala hadirion ni habang sana. Marhite pakilalan tu naso haidani, ganup roha ikon marnosan na bagas. Goarna badia, jala sokkal, songopadok ni parpesalmen. Akka suru-suruani hati hamajuhon goari, nasida makukupi buhi nasida. Di baheni marhite pasangapon na songodia do hita naung madabu, jala merdosa, ikom majuhos sa marhite bibirta. Pelayan Injil halaman 157, 150. Songonima sahat ni persejarah dihita manuguton. Saya di pasu-pasutuhan mahita sedarion, di namangaradi itu arisabat nauli. Horas.